Tangte chetong rap pen pherangke ajirpo do-an atum tame nelitum kachopha ateng pen nangtum dak nangchetong thek pon nangtum aphan suri suri kardom pajirlo. Lasi ilitum pini labangso pherangke amei kethan ko alam thi tame ilitum Karbi Anglong arat kadokave ta chinilo. Je kedamtang Musi kachiklo 12 arni, jasemet council atum, Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR VGR aphuthak kachingvai. Labangso aphuthak jasemet ilitum ning kepudunde labangso alam thi ilitum chepaklangji pu pini ning hemo. Lasi alam nang lapuson lo, PGR VGR alongle labangso katharli nangji mate labangso illegal settlers atum aphan labangso ahavar aphan katerek nangji pu aphuthak abangke batai batai abang kachingvai nanglelo, labang nangtum pen jongdak isi abangke. Lapen hini abangke lalo je kedamtang Musi kachiklo tarik 12 arni kachingvai pu tame labangso kachingvai angthek abangke nelitum ning samsipin. Kopi apotlo ma pu tangte labangke lahelo je pini la PGR VGR along kedo illegal settlers atum katharli nangji pu aphuthak lamthe kimi kelong abang kopilo ma, labangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pu tame ningjelo, labangke kopilo ma, non amat isi klardak gazette notification avelang pu pensi labangso katharli asai abangke kapader puson nelitum nangtheklo. Lapen labangso aphuthak abangke lake nelitum pen ningduklo. Lapen labangso PGR VGR along jasemet pet akachesong mate ilitum det longri mate Karbi Anglong alongle aphelang cheraikom nangji pu akemang ke lake komatne song isi hini atum apharman chot pu kali, lake Karbi Anglong arat apharman lapen Karbi Anglong arat chetupak labangso kachesong lahai kachesong pinang apot. Lapen alangtum sitame kachingvai aphong abang sitame lake ilitum komatne song isi hini aphan pinpur bong pen ke labangso kachesong aphuthak kachingvai lo pusi ilitum pachini pon ilitum abang. Lapen adunthu abangke lalo, to alangtum pulo je labangso aphuthak abangke gazette notification avelang pu apot kevangjilang 12 next month mate July achiklo labangso arnisi puthot hamphang kadokave hamphang ason hampha pen chingvai thulinji pusi kipu. Chok sitame labangke ilitum, nelitum pen ningjedak kangtung abangke lalo, labangso keklem nangkleji asai aphan nanglitum pader dikil pen keklem nangsi keme. Jongsi pini Karbi Anglong arat atum labangso aphuthak, det longri kachinghon aphuthak kevangjilang apor kosonsi ilitum pen kachesong nangji ma, kosonsi labangso amede kethurtang te kapamem nangji ma pu abangke case Karbi Anglong Autonomous Council atum arideng labangso abidi abang aveji ma pusi ilitum pu. Jongsi labangso amede jongsi pamem nangji, labangso ilitum det longri kachinghon jongsi nangkhangkidunji pulotangte labangke kechengsi abangke la PGR VGR alongle abangke prapjin pen tongsekot pen tharli vek nangji labang. Nelitum pupe je pini PGR VGR along pen akaprek atum aphan le katharli nangji kaprek ni pu alam nelitum ningjeje. Jasemet lake Karbi Anglong Autonomous Council kaparlo pon isi illegal settlers atum kedopik ajoine si ilitum adet longri kesung mate lapusonsi ilitum akorte ingjir atum tame kedamtang arni areng kacheposona pu labangso sentiment ilitum arlo ning arlo lut-et apotsi labang ilitum ke labangso alam chejoi ilitum puson si ilitum namandat pu labang. Lapen puthot kapachini thu kangtung abangke lalo, ilitum alanglitum aphan isi apor piji je alangtum documents avelang apot ilitum klem nangledet mate klemkledet pu la labangso alam ilitum aphan long pulotangte labangke chok nelitum inghongji sitame labangso kanghon, labangso inghongdet pen aphi jongsi prapjin pen nangtum labangso asai dengponpe pulotangte labangke Karbi Anglong along jasemet suluk phodang nangdokok pulotangte lake Karbi Anglong Autonomous Council atum adai che nangkok ilitum pen labangso nangkok athengno pachini pondet. Pen jasemet pen abangke ilitum like nang, alanglitum abang pulo documents amkha ajak pangrum nai pu alanglitum pulo, ajak documents nang dolo seme longpetpelang. Seme longpetpelang pulotangte labangso a-documents amkha information amkha kenangji pu ke lake ha Thangthang niphai 20 arni kachingvai arni kese chiniklo, lahai kenangji pulotangte chiklo jon phli jon phomelo councillor kejui long matangte. Anuttin ke election ke duty dun ene code of conduct dolo poisa poipin pusitame eviction a-order pidet pen, circle office aphan akoi pidet pen, niphai 20 arni chingvaidet cheparaidet pen aphi ke kechengsi eviction keklem nangji asai pu hala abangke documents kapangrum henlo. Tangte atumi dik niphai 12 arni alangtum kachingvai pen la documents pangrum nangpo pu kachingvai nangji kenangsot si ala laso aphrangsi pangrumdet nangji apotlo ke. Lapen anpar abang ta council pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council pulotangte isi lawful government. Ladak ilitum Forest Department dolo, Land and Revenue Department dolo, lahai ke angkon ilitum inherent subject saisi lo. Lapen anpar abang ta council pulotangte labang ke ilitum along isi legislative isi ajakong ta do pulotangte dak alangtum cheparai dan pen aron chepaphang dan ke ladak klem pudun council pen ta. Lasi lahai abang ke alangtum apor kapadam lapen apor kapanahok lapen konane konane keklem kapangkri aso ta itum theklong. Tame to alangtum apor nangji pu apot itum apor pi-ikji. Karbi atum ke aning dingpik, Karbi atum ke chepaningding, chepaningding, chepaningding thekpik, sitame Karbi atum ason aphan kasedeng lapen aning keso ta ave pirthelo. Lasi mo kethurtanglo pulotangte, Karbi Anglong kopine soluk soda, Karbi phurkimo along avepin lapuson erset prungset kachesong doji, metmepin, sangsepin kachesong angdeng si dopo le, halaso apot nanglerok pulo ta abang ke mo Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang atumsi labang ke adai nang che-en nangji, lapen anpar abang ta alangtum apor en nang, apor nangji pun apor ta pi-ikpo. Rat atum ke anuttin chonghong phronglo, komat kosonsi keklem kenang ke nang komat, arnisi kedamtang niphai 12 arni kacheparai det pen pi labangso High Power Committee keseng ta ho. Komane komane asong aphan pathevong, komane komane asong si kachesong, ladak ke komane asong le kachesong kali, pini komane asong aphan dak jongjong asong aphan sunglor pen, komane aphan akoi kim pen lake amuka muka kachesong lake un-e, ladak ke pini Karbi Anglong along song hamphang do-an, political party do-an, social organization anuttin asong atum ta ladak ke chesong-et, ladak pini BJP atum ta do, BJP a-Karbi atum ta do, Congress a-Karbi atum ta do, ASDC a-Karbi atum ta do, APHLC a-Karbi atum ta do, KSA ro ko-ansi kedo ma, Karbi Anglong song hamphang ko-ansi kedo ma, anuttin inut Karbi pu avi kedo-an atum an ke labangso kachesong anuttin abang petlo, chesong ta do. Lasi labangso pen ke politicalize aphan bor-i-edet nangji. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum CEM akehai Tuliram Ronghang pen chenglok anuttin abang pudam tame labangso along abang alanglitum politicalize i-edetji aphansi choningri-iklo, athe lake Karbi akemang, komane asong akemang kali. Lapen anpar abang ta komane asong aphan nangsi pathevong pule halabangso asong komat amen si ke-en ma, halabangso asong atum ta labang ke amethang Karbi akhei aphan kirung ponji aphan pulotangte alangtum labangso abang pachepakeng nangji, labang ke nelitum det kali, Karbi arat kethur ajoine si pini council kachari atum ta labangso atoi ani pangkroi nangkoklo lapen arju nangkoklo lapen klem nangkoklo, alanglitum ta labangso alam klar abang chipi asonte anso sisi methuji. Lasi jasemet pet abang alangtum apor nangji apor apor abang alangtum ta pi-iklo, lapen anpar abang ta kevangji lang arni alangtum niphai 12 arni mo nangklang. Mo chiklo niphai 12 si alangtum chingvaiji pusi lasi choklo alangtum pachingvai nang. Lasi halaso angdeng angdeng si langpon ikbom. Ilitum kachesik me ke ilitum don dolo tame alanglitum alamthe ateng ilitum arjuponsi lapu chepaningding mo tame tam sitame Karbi akhei aphan nangsi ephong kangthurtanglo lapen nangsi kethurtanglo pulo ta abang ke khang-un-elo, lasi alangtum sitame labangso alam abang arsikjit pen alangtum mathapon pusi mathalo, athe council ajakong itum eviction keklem ajakong do, gazette notification ajak kenangsotji ajakong ta ladak ave, ilitum Supreme Court pen order ta dolo lapen 1954 aningkan ladak itum Mikiri Hills Grazing Regulation labangso Karbi Anglong Autonomous Council si atoi ni halabangso pikoklo, lapen anpar lahai le avepin pusitame isi lawful government pu itum cheparai det achoklo kente. Jongsi state government pen kapangkre do pen haladak ta itum isi pressure group man pen pressure pine state government ta. Lapen anpar ta non ke law and order nangji pulotangte kedamtang dak 6 kilo eviction keklem ke, 7 kilo eviction keklem ke, hadak Meghalaya border itum dak eviction keklem, Nagaland border eviction keklem, hadak along ko-ansi committee kesenglo. Komantu kimi SOP kesenglo. Komantu komantu si special ason high power committee kesenglo. Nahok ta klemkle. Karbi atum don ko-an halo karjudam ke eviction klem ne klem chingvai, lasi chingvai be. Eviction nai pulo, hadak pini selen hi, ari hinglen punoi, hadak exam suli boi punoi, kesung keboi ba ningkan ket ingkoi nang kove biri bitung chepangchol lima putume hadak Karbi aphan matha thipinsi ahem kapatong ahem kiphi hadak kamet hilo. Tangte pini arni pi pulo labangso ethe ethe dak alam akoi paklang dak si jasemet pet ke council atum ke lake nanglitum jonghe son suri pathe doi, tame itum pini nangtum pathe thai doi, penap an nangtum penap dik an pini ke nai hong ke lasi nangtum labangso alam ning chibi pen lapen anpar abang ta aphong aphong apachini-iklo Karbi atum kethurlo pulotangte mo ke Karbi akhei along isi kesoluk sodak ko pen mo nangtum akasiksak doi kokji lapen akesung ta keboi tame Karbi Anglong along kethe dun son kokji.